Selâmün aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri. Kyivde Rusiye elçiligi ögünde faaller işğal etilgen Qırımda adamlarnıñ tutıp esir etilüvini tahqiq etmege talap ete. O yerde er ay keçirilgen endi otuz ekinci olğan Ervin qayda aktsiyası keçirildi. Aktsiyada Qırımtatar Milliy Meclis temsilcileri, uquq qorucılar ve pervasız olmağan ukrainler iştirak etti. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Kyivde Rusiye Federatsiyası elçiliginiñ binası yanında Ervin qayda aktsiyanıñ otuz ekinci ötkerilüvi. İşğal etilgen Qırımda belisiz ğayıp olğan adamlar içün ötkerilgen aktsiyağa yigirmige qadar faal keldi. Bu sefer teşkilâtçılar bir kişilik piket keçirip, işğalniñ ilk qurbanı Reşat Ametovnı añmaq qarar aldılar. Bugün mında Bir kişilik piket adlı aktsiya keçirilmekte. O, Qırımda ğayıp olğan, işğalniñ ilk qurbanı olğan Reşat Ametovğa bağışlana. 2014 senesi martnıñ üçünde o başta arbiy komissarlıqqa ketti, çünki seferberlik ilân etilgen edi. Soñra o Qırım Yuqarı Radası yanında bir kişilik piketke çıqtı. Anda çoq vaqıt turmadı, çünki çoqqa barmadan Qırım samooboronası onı belisiz tarafqa alıp ketti. İşğalniñ devamında 45 adam zorbalıqnen yaqalanıldı, olardan on beşi belisiz ğayıp olğanlar dep sayıla, altısı iskence izlerinen ölü tapıldı. Ya prosto sam Sevastopolâ, krımçanın. Men özüm Aqyardan, Qırım sakini. Bu adamlar şimdi kimniñ hatırasına mında turamız, olar bizim semetdeşlerimiz. Olar Qırımda ğayıp oldılar, çünki teslim olmadılar ve küreşe ediler. Olardan birisi bu Vasâ Çernış, daa işğalniñ eñ başında ğayıp oldı. Beş yıl endi onıñ aqqında bir şey belli degil. Ervin İbragimov ğayıp olğan soñ Kyivde Rusiye Federatsiyası elçiligi ögünde er ay Ervin qayda? aktsiya ötkerile. 2016 senesi mayısta Bağçasarayda kimligi belli olmağan adamlar Dünya qırımtatar kongressi icra komitetiniñ azası Ervin İbragimovnı tutıp esir etti. Video nezareti kamerası Rusiye yol hızmeti urbasında eki adam İbragimovnıñ maşinasını toqtatıp, onı öz mikroavtobuslarına mindirgenlerini çıqardı. Qırım uquq qoruyıcılar gruppası Ervin İbragimov Rusiye akimiyeti ya da olarnıñ nezaretinde olğan taqımlar qırsızladı dep tahmin ete. Bütün bu vaqıt devamında Qırımdaki qanun qoruyıcı organlar bu işni bir türlü tahqiq etmey ve bir türlü malümat da bermey. Anna Romanovskaya, Aleksandr Bugay, UATV. Ukrainada Spectator M-one pilotsız aviatsion kompleksi sınap baqıldı. Sınav ğayet muvafaqiyetnen keçti, arbiy dron yañı teplovizor ve eyiliştirgen idare etüv stantsiyanen yañartıldı. Bundan ğayrı, onıñ çekisi eksiltirildi, bunıñ yardımınen avada bulunuv vaqtı ziyadece olacaq, pilotsız uçaq 3600 metr yükseklikke köterile bile, Azmiy tezligi, saatta 120 kilometr, avada eki saat devamında buluna bile, uçuş uzaqlığı ise 150 kilometrge qadar. Prekrasni litakovi harakteristiki. Pek yahşı uçuş tesvirleri yardımınen sessiz uça bile. Avada ğayet eyi uça. Yüksek aerodinamik tesvirlerniñ köz ögüne alıp, yañartuv sadece uçaq sistemalarına ait edi, şu cümleden, paraşüt sisteması, programmalar ve ilâhre. Bugün Kyiv İslâm medeniyet merkezinde şariat ilimleriniñ doktorı qırımlı Seyran Arifovnıñ Musulmanlarnıñ birligi aqqında beyanat adlı kitap taqdim etildi. Kitapnıñ esas ğayesi em Ukraina, em bütün dünya musulmanları arasındaki zıddiyetniñ takbih etilüvi. Bu qırımtatar alimniñ ilk kitabı. Kitap rus tilinde yazılğan, o biñ nusha tirajınen basıldı, onı bedava almaq mümkün, kelecekte müellif endi azır olğan daa bir sıra kitap derc etmege niyet ete. Kitap yazılmasınıñ sebebi, musulmanlarnıñ arasında olğan munasebetler. Birinciden, musulmanlarnıñ arasında olğan diniy ayrılıqlar, ya da oña oşağan diniy sualler ve bu meseleni açıqlanğan bir kitap yazmağa niyet peyda oldı. Yani kitap bir felsefeci tüşenciler kibi yazılmadı, kitap İslam menbeleriniñ delillerinde qurulıp yazıldı, bundan dolayı o pek faydalıdır. Şimaliy Koreya Yonbyande bir özek obyektni yoq etmek teklif etip, iqtisadiy sanktsiyalarnı bütünley lâğu etilüvini istegen. Bu, Hanoydaki sammitte Amerika Birleşken Devletleri ve Şimaliy Koreya arasında añlaşma imzalağanınıñ imzalamağanınıñ esas sebebi oldı. Bu aqta Birleşken Devletlerniñ baş kâtibi Mayk Pompeo bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Şimaliy Koreya liderleri Kim Çen In özek ilmiy-taqiqat merkezini demontaj etmege azır, amma Amerika tarafı memleketteki episi böyle obyektlerniñ yoq etilüvi talap ete eken. Olar Yonbyandaki özek obyekti aqqında pek çoq ayta ediler, amma digerleriniñ taqdiri ne olacağını öyle de bildirmediler. Bu sanktsiyalar Amerika sanktsiyaları olmamağını unutmamaq kerekmiz. Bu Birleşken Milletler Teşkilâtı Telükesizlik Şurasınıñ qararı, Şurada er memleket kerekli qararlarğa qol tuttı. Somaliniñ paytahtı Mogadişu şeerinde patlav ve atış, bundan sebep 29 adam elâk oldı, 80 yaralandı. Keçende şeerde ükümet temsilcileri daima qalğan bir musafirhane yanında terrorcı yük maşina özüni patlattı. Ücüm içün mesüliyetni öz başına Aş-Şabab terrorcı taqımı aldı. Bundan soñ qanun qoruyıcılar musafirhane yanındaki bina etrafında isyancılarnı kördi. Şu daqqası bina etrafı sarıp alındı, anda mahsus ameliyat keçirildi. Kaliforniya eyaletiniñ şimalindeki şeer soqaqlarında bir metreden ziyade suv, anda bir qaç kün devamında küçlü yağmur yağdı. Neticede Raşen River özeni taştı ve büyükliginde qocaman suv taşqını sebepçisi oldı. Eyalette kütleviy tarzda adamlar tahliye etile. Qanun qoruyıcılar bildirgenine köre, Santa Roza ve Monterioşer sakinleriniñ evlerine raatlıq künleri qayta bile. Bu ve daa 23 meskün yerler damına damına qadar suv tübündeler. Grinvildte ise suv taşqını sebebinden 4000 adam tahliye etildi, bu aman-aman bütün şeer. Bütün Gernevil ve Russian River özen bölgesi alâ daa tahliye etilgen yerdir. O yerde alâ daa telükeli ve yürmek iç çare yoq. Adamlarğa bor yerlerden uzaq turmaq rica etemiz. Birleşken Milletler Teşkilâtı Telükesizlik Şurası Venesuela meselesinde Amerika teklif etken rezolütsiyasını qabul etmedi, memlekette yañı prezident saylavlarını keçirmege teklif etken vesiqanı Rusiye ve Qıtay red etti. Amerika rezolütsiyasında serbest, adalet saylavlarını keçirmege çağıra edi, bunıñ ile saylavlarğa ecnebiy közeticilerni yibermek ve gumanitar yardımınıñ teslimatına olğan sıñırlavlarnı lâğu etmege talap etile edi. Rusiye ise öz rezolütsiyasını teklif etti, oña tek dört Telükesizlik Şura azası qol tuttı. By voting against this resolution, Bu qararğa qarşı çıqıp, Şuranıñ bazı azaları Maduroğa qol tutmağa ve onı qorumağa devam ettiler. Böylece Venesuela halqınıñ azapları devam ettiler. Bu buhran tek Venesuela buhranı degil, o bütün bölge telükesizligini içni havflidir. Nikolas Maduronıñ altı yıl devam etken prezidentligi vaqtında Venesuela büyük iqtisadiy ve gumanitar buhran vaziyette qaldı. Memlekette azıq malları, ilâc ve işiş yerleri yetişmey edi, amma buña baqmadan Maduro halqara gumanitar yardımnıñ qabul etilüvinden red ete ve bu memleketke istilâ olğanını bildire. Yanvarniñ 23-inde muhalifet firqası yolbaşçısı ve parlament spikeri Huan Guaydo özüni Venesuelanıñ muvaqqat devlet başı olaraq ilân etti, Amerika Birleşken Devletleri, Kanada ve daa 19 memleket oña qol tuttı. Olar Maduro istifağa ketkenini talap eteler. Maduro prezident vazifesini terk etmege red ete. Oña Suriye, İran, Qıtay, Türkiye, Belorusiye ve Rusiye qol tuta. Bu daqqağa bu soñki haberler edi, daa tafsilâtlıca malümatnı siz UATV saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!